Chini borok ni slai Mwiswrwm belai no chikonsa sung lama rogo himtutui phano sung kafegui Mwiswrwm rok tui thangma rok no saimanya phiaba a Mwiswrwm rok ni samung humung no srwngkhai tongo Mwiswrwm chikonsa ongui mano phiaba Mwiswrwm ni thani Thansa palbaksa ni Phan belai kheno tongo hingke phaide bayabro sung tini saiman layano Mwiswrwm ni kogrok no tui no Mwiswrwm rok no sung bebak thayo no nogo phiaba belai chikon ongmani bagui Mwiswrwm rok ni kok no sung asuk salai jakya tei saknangya ongo borok ni kok rok no asuk kebo wansukya tangui hingke borok munusu rok wansugo chikonsa manui rok phankwrui ongna hinui phiaba norok o video no nukhe wana jagano Mwiswrwm rok tamo khlaiman tomung sikhe borok no phankwrui kebo hingla hayung ganangui kwbangma dal ni Mwiswrwm tongo aboni bisingo baksabo tongo warnai jat baksabo tongo bis ganang tei baksabo tongo belai no chaitogui samung khlainai borok ni chamung ni bagui belai hardwork khlaio asuk chikon phano borok ni slai kotor manui rok bahaike paiui kwrwngsa thaini simi tei kwrwngsa thaio tlangui man abo belai no wansuk thai khlaio Mwiswrwm rok ni thani kaisaya kwbangma no quality tongo rutuk mungni bisingtui kaisa belai no Mwiswrwm kotorma mankha aboni mung wngkha dinu punera hayung ni joton sai Mwiswrwm kotor nai naikhe abo belai wana masingsa baksa experts rok abono hino Amazonian and ebakhaiba Amazon ni Mwiswrwm 1.2 ni simi 1.6 inch high kotor o Mwiswrwm especially South America ni Brazil Guyana tei Peru o mano tei borok bufang tola rogo hakor khurui nok tangui tonglaio borok 16 inch hakor kuthukai khuro tei sakao khe harungui tonio experts rok sao Mwiswrwm rok kwrwngsa jagao borok ni bodol ni bisingo kai briji hai no tongo a Mwiswrwm kotor jat warkha hingke dam briji char hai dunogo o Mwiswrwm ahaino kebono waria borok folfokla rok chao tei waisa wusu yongsa kuksa tei beng rok no bo chao chamung no borok ni nok tangjak jora tlangnani bagui soti thamchi ni simi damsa hai jora nango sana thangke a Mwiswrwm rok no belai no hardwork khlainai bodol bai baksa no khobui mano o dal ni Mwiswrwm rok ni kaisa no jongjal borok kwthalaiui tonglai manlaiya kwbang kuk no borok no nugo walailai phiaba kwplai hingke obahaino borok kwplai kesen seklaimani walailai rok nukjago o dinu punera Mwiswrwm ni quality no bo saiman layano o dinu punera ni bis no animal kingdom ni jotoni sai kirima singsa rok ni bisingo khobjago tei paijago obo haiwar khe belai no dunogo tei dam kwbang jora romui abo dunokmani bo nukjago abo simia baksa no kwbamani kuchukmani tei bwkharok samani rok bo nukjago motor jeng saiman laikha hayungni joton sai Mwiswrwm kotor ni kok tei tabuk jeng saiman layano kubuni dal ni Mwiswrwm ni kok rok no bo puilao no nainai di bufang blai bai nok tangmani o Mwiswrwm rok baithang ni nok no naithok khlainani bagui chaitoklaimani tei o beng no norok nainai di Mwiswrwm ni bwtui no chanani bagui Mwiswrwm rok ni nok ganao huijagui tonguio a nok tangjak ni ganao tei angrok no saui riwano Mwiswrwm rok ni bagui jotoni sai nangkukmani manui wngkha borok ni bwtui abono borok jefru phano hüi no tonio o beng norok nainai di puilao heijagui tongmani tei ulo Mwiswrwm bwtui khogui kharui thango Mwiswrwm bwtui khokjakmani borok saui mano abo bahaike himale kaisa special guard tongo borok ni abo jefru phano bwtui kwmawi thangka hingke guard ni bisingtui signal riwo abo pungui tongo kaisa alarm haike abo pungkha hingke no borok sai mano Mwiswrwm ni kwbangma bodol phaio sikok no romnani bagui borok ni a samung simia sikok no romnani tei borok ni tongthai no mwrwk lainani bo borok ni kaisa samung a Mwiswrwm rok bufangni kuna-kuni rutuk laio borok ni bagui je kebengnai ebakhaiba abahai yongsa kuksa rok no borok kaisa acid saro abo borok ni thani o tongo abono borok ni hatiar bo himjago abo wngkha formic acid agini simino o Mwiswrwm rok obahaike sak katiwi phaio tei choyawi no kubuni mal mata rok bai choba khlai phailaio sana thangke o Mwiswrwm rok juda samung khlaio agini simino borok ni samung joto bodol ni bagui juda khe baklaijak baksaba sengkrak rok ni hai samung khlaio kubuni bodol ni Mwiswrwm ni bwtui rok no khogui tubuo tei attack khlaimani ulo Mwiswrwm rok no obahaike no bwtui rok no khogui tlango tei a khogui tubujak Mwiswrwm bwtui torkha hingke bono gulam ni samung rok khairio tei ulo a Mwiswrwm no chawi paio jeng salai tongo tabuk slab making and notui Amazon Mwiswrwm kubuni bodol ni Mwiswrwm
मुस्रुमनि रानी no capture khlaio tei borok wansugo rani thui thangkhana hinui aboni bagui no a mushroom rok borokni tongthaio tlang thango tei a nok bisingo sogui kheno mushroom ni rani attack khlaio bini thanio je bomb tongma bai tei a jora amazon mushroom thui thango ulo a mushroom ni rani buini butui no tlangui ulo rani ni bwsano nariwi tonio tei borok no chamung rok cherai no mushroom ni je bwsa abono tugui machario je bwsa toriasa mushroom rok bai baksa no mushroom ni rani tei bwsa tonglaio ulo a mushroom rok thui thangke eba khaiba a jorao bini bwsa tormani ulo borok kubuni jagao thangui paio baksa mushroom tongo borok ni chamung rutuknani tei nok tangna pogui thangjago mushroom ni rani se bwsa nainani bagui kubuni mushroom no samung khlairio hingke belai wana masingsa hayada mushroom rok se asuk sian aw hingke bayabrok norok no ang tabuk tei kaisa mushroom bodol phunu gana abono nukhe norok tei bo wana jagana themai se mushroom ni slai kotor asuk themai kotor no belai mehnat khlaimani bagui obo haike no bo shikar khaimankha tei asuk kotor mano boroni nogo sopre tlang thango tei bahaike bo lamao waisa themai khari thanga ulo tei se romi paikha singtak saima layana mushroom bai sindrai ni kokno tei waisa wisunu go mushroom sindrai no warui tongmani kaitham kaibrui mushroom sindrai no jefru waro sindrai bini lamao kaisa tei himi thana nai tongmani phiaba a mushroom rok bono himi thana ni sebrilia uram uram warui yakari riu ulo truk butharnani bagui paithago chaitogo phiaba paithago a je sindrai tongmani tui no thango borokni technique belai wana masingsa sana thaka hangkai damni sibri ni bisingo mushroom rok asuk no samung khlaimano jefru bo borok chamung rutugui no tongo borok ubuni yongsa kuksano thoknani bo lachia o video nogo mushroom chanani bagui khitikhe naijomui tongmani ayong tuinani bagui kaisa thai nahari tongmani phia mushroom se chanani bagui uthumlai palkhe romnani chaitoklayo nai khe o yongni kpal hamyano ungna phia paithago o mushroom rok bwsuk phan tong tei phan kwri phano ongui mano masa rok hingke tomung phia ba tomung mushroom rok jefru pano palungkhe borok chesa yongsa kuksano pano borokni yakni yakari rohoriya belai kheno borok choba khlainani kwrung sana thakai aw hingke bayaprok belai khe hambai norok saiman khana mushroom rok no tui ketal srungmung tomung no srungui mankha hingke norok ano comment box o sahori mano bahai nangkha video tei norok subscribe khlainani tapok di tomung no norok video no chajakha hingke like tei share khlainani tapok di belai kheno hambai।